giornata di addestramento a beccaccio non è ancora ripasso sono beccaccio ancora svernante bella sky brava brava non c'è un giungo spaz Grazie a tutti Dora Harry, devi uscire fuori tu Oppure, fermati un attimo Gira da quella parte Veloce, veloce Bello Ecco le fatte Della regina Un'altra più avanti Eccola là Vedi le fatte della regina Harry, l'abbiamo vista volare davanti a Bruno E non siamo stati capaci di fare la ripresa subito Eccolo Eccolo Vieni fermi Vieni fermi Te dora Te dora Vieni fermi Eccolo Vieni fermi Vieni fermi Vieni fermi Immagino, immagino, fajino C'è bellissimo Brava Sky Abbiamo Vieni Vieni brava brava bella bella brava Dora brava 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 via brava Sky brava bravo Rum ha i arcano è bella beh bella bec in vita sky bella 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 samen bella, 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 bella.